tunggal membro kakabsat iti iglesia na ako Jesus katawawisan na kagbalin tayo nga dumadaklis kadagiti katao. Halangay na nakabsat nga masagid tayo iti puso na pa ito. Tunggal tattao ket mabalin nga maaddan iti gundaway iti pannakaisalangan. Bag ken naragsak nga aldaw iti Sabado iti tunggal maysa kada tayo amin gagayam ken kakabsat. Pagyamanan tayo kay ni Apo Dios. Gaputa inikan na tayo kakabsat iti tiyempo nga agsasarak, agkikita iti kastoy kakabsat nga pamayan, ket mabalin tayo nga agadal kadagiti sasaw ni Apo Dios. Babaan kakabsat iti eleksyon tayo iti naglabas nga lawas. Kadagiti amin nga kakabsat iti Northern Luzon Mission. Kadagiti amin nga iglesia nagbuy-buya itatangal daw. Ket di la mabalin gagayam ken kakabsat nga makipag-innadal kayo met kada kami. Agraman metten kadagiti gagayem tayo iti balasiw iti tao ni Apo Dios so kabsat iti bang bendisyon kada kayo. Ta aginnadal tayo, agpipinapigsa tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Ket babaan kakabsat iti kaduak itatangag sapa ni Pastor Ramelo nga Dilatore nga isu kakabsat iti agdama nga church pastor iti Esperanza ken Ririet dito'y season. Ngagbalinton kakabsat nga district pastor iti Western Pangasinan B District into July 15. Ket ibingay namat kakabsat kada tayo dagiti panakaamuna iti eleksyon tayo iti daytoy nga lawas, Pastor. Agyaman akunay, Pastor Nel, iti napintas nga panangiyam-among kanyak kadagiti kakabsat tayo, kadagiti viewers tayo itatanga agdama. Yaman akmet kini Apo Dios tamabalinan tayo adalan iti leksyon tayo iti naglabas nga innem nga aldaw. Kahit kuman mat Pastor Nel nga kablawan dagiti kakabsat iti church kadagiti church nga iso nga iganak tata iti Esperanza iti Ririet ken kastamot kadagiti taga-Bumbekeg naimbag nga Sabado yo amin kakabsat. Gagayam ken kakabsat, iti rabi, isumot iti panaglepas iti programa iti women's ministries. Ket itatangal daw met iti aldaw nga nasantuan, isu kabsat iti maudi nga programa da. Ket di la mabalin kakabsat nga daytoy naglabas nga programa ket ikarkaragan tayo, tapno ti kasta ket dagiti bunga na dagitoy ket agpaay kadagiti gagayam ken kakabsat tayo nga nagdengdengeg. Ket amoyo into no umay kakabsat nga Miyerkules. Isumanan iti panangrugi iti online evangelism tayo nga idadauluan kakabsat iti youth department ni Pastor Rosler nga iti agsaw kakabsat kada tayo iti rinabi manipod into no Miyerkules inggana kakabsat iti 25 iti daytoy nga bulan ket padasen tayo man kakabsat nga lukatan manen dagiti pagbuyaan tayo iti Facebook o repay kadagiti TV tayo, i-channel tayo kabsat di jay, tapno ti kastaket, babalin tayo nga adalan dagiti sasao ni Apo Dios kang runaan na, kadagiti gagayam ken kakabsat tayo. Tapay, in preparation kakabsat dayto iti maaramid nga mass baptism tayo into no July 26, dito kakabsat Pangasinan, Pastor De La Torre, Pangasinan, La Union, ken kastamot ti Nueva Ecija, ken Tarlac, ket into no July 3, kakabsat, ket maaramid tumet, Ijay, Ilocos Norte. Ket sumaruno nga Sabado, iti may kadwa nga Sabado, iti July, maramid tumat kakabsat ditoy Ilocos Sur. Isuga po na, gagayam kan kakabsat, nga iti tunggal rabi, iti dayta nga lawas, nga urayon tayo, ket agbuya tayo, kadagiti presentation, may panggap kakabsat, dagiti sasaw ni Apo Dios, nga mangidalan kada tayo nga agturong iti langit. Ket sakbay kakabsat, nga adalan tayo iti eleksyon tayo itatta nga aldaw, di la mabalin, nga agdumog tayo amin iti panagkararag. Madaydayaw nga Dios amami nga nasantuan. Agyaman kami ken kay iti tiyempo nga mabalinan mi manen nga dalan iti leksyon mi. Ket idawdawat mi o Dios nga iti Espiritu Santom isuman Apo iti agtaeng iti tunggal maysa kada kami. Tapno ti kasta ket maawatan mi Apo daytoy nga lesson nga isu Apo nga kayat mo nga ipakaam mo nga mangpapigsa iti pamati mi. Daytoy Apo ti dawat mi iti napataganagan na po may Jesus. Amen. Gagayam ken kakabsat. Iti adal tayo itatta nga lawas ket maipanggep iti baro atulag nga daytoy kakabsat ket mainaig iti tabernakulo wenno kastamet kakabsat ita nya makunkuna nga sanktuaryo. Itatta nga bigat or itatta nga aldaw nga nasantuan anya iti bagbagan na Pastor Ramelo iti paset a maiulo tayo nga masarakan iti Hebreo chapter 9 verse 15. Pakibasa man Pastor iti paset nga maiulo tayo.
iti paset ang mayulo kakabsat ket masarakan di jay libro iti Hebreo 9 verse 15. Ket kastoy iti kinunana. Ket gapo itoy isu ang mangibabaet iti maysa baro atulag. Tay dinto nga damaysa na tay ang maipuon iti panakasubot dagiti salsalungasing babaen daydi muna atulag. Dagiti naayaban awaten da kuma iti naikari at awiden iti agnanayon. Kita nyo kakabsat, at dato iti nakaipunganan iti adalan tayo Pastor de la Torre at nga bigat, nga ibagbaga na kakabsat itoy, nga adda iti maysa nga mangibaba at kada tayo iti baro nga tulag. Amen. Awan sa bali, Pastor de la Torre, nga ibagbaga na dito nga leksyon tayo, nga dito nga mangibaba at kat ni Apo Yasos. Kat kita nyo kakabsat, iti maudi nga praise na, ibagbaga na, nga dagiti naayaban gagayem ken kakabsat ket kasapulan nya nga awaten tayo daytoy kakabsat kare nga mangted itanya biag nga agnanayon. Isu nga itatta daytoy leksyon tayo kakabsat ibagbaga na nga iti sanktuaryo ken kastamet itanya iti tulag ket ibagbaga nattoy kakabsat nga ni Apo Dios ket kayat na nga umasideg kadagiti tattao akas ken ka, ken kas kanya. Now, anya iti bagbagan na daytoy lesson tayo, gagayam ken kakabsat, may panggap iti yasideg ni Apo Dios kada tayo nga tattao. Amoyo, gagayam ken kakabsat, naayat unay ni Apo Dios. Ta ni Apo Dios sa kabsat, iti maysa nga rason, doapay nga inbaga na iti Israelitas sa kabsat, nga bangunan da, Pastor de la Torre, dahiti makunkun na nga sanktuaryo, gapo takayat na iti agnaed, kayat na iti makipagbiag kakabsat kadakwada. Ngam adda iti maysa nga saludsod nga ibagbagan na iti leksyon tayo, nga kas ano nga iti nasantuan nga Dios. Ket agnaed, wano makipagbiag kadagiti managbasol at tao. Kas mangarigan, no iti tiyempo iti Israel, sigaken siyak, datayo ket managbasol tayo, kas ano nga ni Apo Dios. Gagayam kan kakabsat ket makipagbiag kada tayo ang managbasol, makipagbiag kada kwada. Amoyo gagayam kan kakabsat iti leksyon tayo, iti solusyon na, iti sungbat na kakabsat, daytoy nga maysa nga saludsod, daytoy kakabsat ket masarakan iti uneg iti sanktuaryo. Kasano Pastor de la Torre? Now, kitaan tayo kakabsat, nga dagiti amin nga seremonya iti sanktuary. Dagiti amin nga banbanag nga da itunag iti sanktuary, gagayam kan kakabsat. Hangkong may samaysaenen, dagitoy ket naaramid da, tapno tikas da, maadan tayo Pastor de la Torre iti pannakapakawan. Kita nyo dagitoy kakabsat nga tattao iti, ngagbasbasol itaglawlaw iti sanktuaryo, daytoy ket anya ipaspasimudaag da, dagito datoy uneg iti sanktuaryo ngadda iti pannakapakawan, ngadda kakabsat iti pannakapasanto, adda kakabsat iti pannakaisuble dagiti tattao ni Apo Dios. Dayto iti bagbaga na eleksyon tayo. Anya pay gagayam ken kakabsat iti bagbaga na ket gapumet kakabsat iti daytoy nga wagas ni Apo Dios garod ket anya umasideg kadagiti tattao na dagiti tattao na mabasideg kina Apo Dios ken kang runaan na makita Pastor iti naayat nga relasyon between ni Apo Dios ken kastamet kadagiti tattao. Daytoy gagayam ken kakabsat iti maysa nga ibagbaga iti leksyon tayo. Now, anyamot iti bagbaga iti leksyon tayo, may panggap iti sakripisyo iti baro atulag. Pastor de la Torre, iti kadam itatangag sapa, ket di la mabalin nga i-discuss mo kada kami, may panggap iti dara ken kastamet iti basol nga ibagbaga na iti leksyon tayo. Okay, kakabsat. Ti dara nga iso nga naiwisek kakabsat ijay santuaryo ket daytoy iti simboluan na iti panakaiyalis wenno panakaiyakar dayjay basol. Ket iti dayta kanito anaiyakar iti basol ijay santuaryo iti managbasol ket nadalusan. Ket mabalinnan iti maaddaan iti naan-anay apan nakikayamat kini Apo Jesus. Ngem amwen tayo
at idara mismo ket saan na mabalin adalusan iti basol akas kuna iti Hebreo 10 verse 4. Ta saan at idara dagiti turo abaka ken kalding alalaki ikaten na iti basbasol. Ngem isimbuluan na daytoy iti dara iti kordero iti Dios. So dijay pastor iti kayat nga asawan may panggap iti dara ken kastamot ita niya iti basol. Tapay gamin iti gagayam ken kakabsat itaramidan da iti pade yukyukon da unungurunguren da di nga animal ket kas iti kunan ni pastor de la Torre amo tayo amin ng kakabsat datoy nga daytoy dara ket nya iwarsida ijay nagbautan iti holy place and most holy place uno ijay most holy place. Di ka di? Tapos iti kas mapakawan kakabsat dagiti basbasol dagiti tattao nga kayat na iti mapakawan. Now, anyamet kakabsat dati makunkuna nga suno. Wano substitute kakabsat iti leksyon tayo. Amoyo kakabsat dati makunkuna nga substitution wano suno. Iso kakabsat dati iti tulbek. Ita niya plano iti panaka isalakan. Now, apay kakabsat nga ibaga tayo pastor de la Torre nga iso dati iti tulbek. Apay gamin kakabsat iti daan at tulag. Kita nyo kakabsat ha, iti daan nga tulag, ibagbaga na kakabsat iti leksyon tayo, nga dagiti managbasol, isuda kuma iti matay. Di ka di? Dito kakabsat iti daan nga tulag, nga no sika nagbasol ka, nakaramid ka ti basol, sika kumagarot iti kasapulan nga matay. Ngam adda kakabsat iti suno, dito yung bagbaga tatay ni Pastor de la Torre, nga apay, anya dito kakabsat nga suno, isuda ito kakabsat, iti anya, animal. Nga imbes sa kabsat nga datayo, uno iti managbasol, iti matay, no di kat dito kat sinukatan. Ita nya, iti animal. Ngam depende kakabsat, iti no kas ano iti status mo. No dabaknang ka, iti idaton mo nga animal katanya, baka kanda dumapay. No adda kakabsat, iti middle class, iti idaton mo kat karnero, kanda dumapay. Ngam no adda ka iti kababaan, iti idaton mo katanya. Bilit. Bilit. Bilbilit. Ngam digito'y kakabsat dagiti matay, nga suno kakabsat dagiti managbasol iti daan nga tulag. Ngam iti leksyon tayo mat kakabsat ibagbagan na nga iti baro kakabsat nga tulag, ibagbagan na ti leksyon tayo we deserve to die. Datayo kumakakabsat iti matay. Ngam agyaman tayo kakabsat kini Apo Dios. Ta saan nga animal pastor iti naidaton no diket ti anak na mismo nga ni Apo Jesus nga imbes nga datayo kakabsat iti matay, itinatay ket iti anak na nga ni Apo Jesus. Amoyo kakabsat iti naimbag nga damag iti leksyon tayo tatang nga bigat nga ni Apo Dios ket inawat na ni Apo Jesus kakabsat akas suno. Dito iti pintas na niya, iti ama kakabsat inawat na iti anak na nga ni Apo Jesus akas suno, akas substitute kakabsat, tapno ti kasta datayo ket mapakawan. Apay, awan kakabsat iti sabali nga parswa, anghel wenno tao, nga isu kuma iti maidaton, haan nga agbalin, no diket iti dungdungon na nga anak, ket eleksyon tayo kakabsat ibagbagan na pay, nga gapu ti panakatay, kakabsat iti anak na nga ni Apo Jesus, datayo ket naisubli, ita niya, relasyon tayo ken, kuana, ken kang runaan na, nga iti panakatay kakabsat na Apo Jesus, na ikan tayo iti biyag nga agnanayon. Nagpintas din kakabsat nga damag, nga gapo ken Apo Jesus, adda ti biyag tayo. Ken, awan kakabsat iti maysa nga managbasol. Laglagi pa nyo na to'y, awan iti maysa nga managbasol kakabsat, nga saan nga awaten ni Apo Dios, inton iso ket agbabawi. Tapay, kati anak na mismo, iso itinagbalin kakabsat nga suno, substitute, tapno tikas sakat maadan tayo ti panaka isalakan. So itata Pastor de la Torre, iti padi, ken kastamot iti baro nga tulag, anyamot iti ibagbagan na may panggap iti niya na nga to nga padi iti leksyon tayo. Okay. Kuna nakabsat iti leksyon tayo, nga idin nga dayjay animal ket natay,
Day di man nagbasol ket napakawan, ket mabalinan iti pumanaw. Ngem iti serbisyo ket agtultuloy lata, ti padi ket ipaay na iti dara iti animal, ijay santuaryo. Ti papatay ni Jesus, ket kay papalan na, iti pan nakapakawan, iti basbasol tayo. Iti basbasol yo, ken iti basbasol ko. Ngem iti trabaho ni Jesus para kada tayo, ket saan nga nalpas ditoy kakabsat. Iti naidagaan a santuaryo ket may salaeng nga aniniwan. May sa asimbolo, iti nailangitan a santuaryo, ket ni Jesus ipaay na iti dara, ijay pudno a santuaryo, iso iti nangato apadi tayo. So kayat nga sawan, Pastor De La Torre, awan iti sabali nga padi nga nangat-ngato pay ngam ni Apo Jesus. Di ba? Tan ni Apo Jesus, iso ti padi tayo kakabsat, nga iso ti mangi babait kada tayo. Now, ibagbaga na pa'y kakabsat, iti leksyon tayo, ijay na inlangitan nga sanctuary or the heavenly ministry. Anya kabsat iti bagbaga ti leksyon tayo, ibagbaga na nga itinangato nga padi tayo. Nga wan sa bali, no ni Apo Jesus laeng, isuna kakabsat iti mangibabait kan ka, isuna iti mangibabait kanyak, mangibabait king ka Pastor De La Torre, inton da tayo kat agbasol. Napintas sa kabsat, di ka di, at dati mangibabait ka da tayo, at dati mangiyab abogado kakabsat kan ka, iti ama. Now, iti leksyon tayo kakabsat, ibagbagan na pa'y, nga isuna mat kakabsat, iti mangibabait, baitan kakabsat, iti langit kan iti daga. Babaan kakabsat, ken ni Apo Dios ken iti tao. Daytoy kakabsat, ita niya, nangato nga padi. Nga, haan na nga kayat kakabsat, nga mapukaw tayo. Iso nga ti pagragsakan ni Apo Jesus, gagayam ken kakabsat, iti kadana ije heavenly sanctuary. Nga ti panagministro na kakabsat, ijay katanya, ibabaet na tayo. Taapay, kayat na kakabsat, nga may salakan ka, may salakanak. Ibagbagan na pa'y kakabsat, ito leksyon tayo, nga isunalaang ni Apo Jesus. Iti isunalaang iti maysa nga tao, kakabsat, nga makasidag kina Apo Dios, nga awan iti niya basol na, awan iti nagkurangan na, nga idekada kakabsat ni Apo Jesus, dito'y daga, awan iti makita, nga isuket nagbasol. Di ka di? Ibagbaga na pa'y kakabsat, iti leksyon tayo, may sa iso na nga biktima, ken mangibabaet, apay, may sapay kakabsat, iso na nga niya sacrifice, may sa nga daton iso na, ken may sa nga padi tayo. Akas, ibagbaga na kakabsat, iti umuna nga Timotyo, Kapitulo 2, versikulo 5 ken 6. Amoyo gagayam ken kakabsat, ibagbaga na pa ito, leksyon tayo, nga dinawat na kakabsat iti ama. Nga awatan na iti tunggal tao nga manag basol. Di nagsayaat, di ka di pastor? Nagsayaat nga denggen kakabsat, nagsayaat nga maamuan tayo, nga iti trabaho na Apo Jesus itata, ipagpakaasi na iti ama, nga awatan da tayo, pakawanan da tayo, kadagitan yaman nga nagbasulan tayo, tapno maadaan tayo kakabsat ti panakaisalakan. Uray pa'y, nukas ano, iti kinamanag basol mo. Amoyo, diya ka mo ano, patgam ti bagak pastor. Nga ni Pastor De La Torre kakabsat. Idi, kastalaunay iti, idihan pa nga pastor, ni Pastor De La Torre, adu dagiti nararamidan na nga kinaubaw iti sangwanan ni Apo Dios. No, di kat amin tayo. Uray siyak, uray amin tayo. Ngam ken kuan na kabsat, bisyo na amin nga bisyo. Oen, pastor. Di ba? Ang kung ay nagana na, no, nyaman kakabsat nga klase ti bisyo. Ngam amoyo, gapo iken na Apo Jesus, idin babait na ni Pastor De La Torre, manipod kakabsat itikin naman nagbasol, inayaban na, nga itatan, nan anayan, nga niya, soldado ni Apo Dios. Kasta kakabsat nagtrabaho, isuna. Katileksyon tayo, ibagbagan na pa'y kakabsat ito'y, nababaan iti panangibabait na kada tayo, ito'y laeng nga madan tayo iti namnama. Namnama kakabsat, nga da tayo ket may salakan. Now, Pastor De La Torre, dapay ka di iti may bagam, iti leksyon tayo.
When ayate nakabsat ni Apo Jesus ket isu iti sibibiyag nga padi tayo. Awan iti nagkurangan na, awan iti nagbasulan na, isu ket perpekto kakabsat. Isu iti mangibabait kada tayo ken ni Ama dijay nailangitan nga santuaryo. Ket isu ti agtultuloy nga mangibabait kada tayo aging gana iti may kadwa nga yumay na tapno kasta alaen na tayo ket iyapan na tayo di sagsagana na nga pagarian. Nga ijay nga kunana awanton niliday, awanton ti sangsangit, puronton nga ragsak, ayaten, agagayam kin kakabsat ko. Gagayam kin kakabsat, numariknam nga si kaket, umatadayon kin Apo Dios. Numariknam kakabsat nga kastalauna yan, iti kinaman nagbasol mo. Ken kastalauna yan, iti kinaman nagbasol ko. Ni Apo Dios, ay ayaban na ka. Ay ayaban na, nga umasidag tayo kakabsat kan kuha na. Kat isuna, kita niya, dalan kakabsat, tapno awatan tayo iti panakaisalakan. Ni Apo Dios kakabsat, iti mang bendisyon kada tayo, iti dato yung adal tayo at nga lawas. Dawatek man, nga amin tayo kakabsat kat agdumog, iti panagkararag. Agkararag tayo kakabsat. Apo mi a Diyos, nga daka po sa dilangit, agyaman kami ken ka, iti da ito'y Apo nga mensahe nga iso nga nangigan mi, nabalinan mi Apo nga inadal, iti adal nga para kada kami, itatang agsapa, iti aldaw nga nasantuan. Diyaman kami o Diyos, tamarik nami Apo ti Espiritu Santo nga makiadda kada kami. Agtultuloy ka nga rodama nga makiadda kada kami. Bindisyon iti tumunggal may sa kada kami Apo. Kadag iti kakabsat nga addaman Apo iti rikriknaan na iti bagi. Sa gubanit iti bagi iti dayto Apo ang gundaway. Di lang mabalin Apo nga i-apros mo iti nasantuan nga imam tapno iti kasta. Iti panaglaing ket madda kadi kadapada. Kadag iti kakabsat o Diyos nga aglamlam miis iti panagpamati dakin ka. Di lang mabalin Apo nga sagidem ida tapno ket kasta. Iti pay panlakayaw awanda iti matang mo ket agsublida. Apo nakapsot kami ket dawaten mi iti tulong mo kada kami. Pakawanan met dagiti basbasol mi napuotan mi man kadi Apo nohaan. Ta dinawat mi amin dagito iti napateg nga nagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Ito naman kakabsat Sabado, at kikita tayo manan, iti panang ripaso tayo kadag iti election tayo. Thank you, Pastor.